Assalamu alaikum, MS Ruhel Musa bái. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Toi aijja ekkán onottú hotá zainto sai, lofai hísafe. One 8 bosór mula, 7 bosór mula job gorí baade hotát gorí kene social media platform or mazé aiyóre professional video ókkol banor? Ó, tuñí ekkán bicí cúndoijja ekkán sual goijjó, tuñí añáre sual yián goijjó de yíanolla bóli tuáñre bicí cúkuriya. Aij foijjonto aññí ódode job gorí, aññí job sári nodi. Aññí hotát gorí ere online platform ot aiccí de añár ekkán moksud asé. E moksudtán zodi aññí tuáñre kúli ere hoitó saidde óile, añáttun ei añár mukiyáne aññí hoi no faijjúm. Hás gorí añárar koumor bútore uçódde youth ókkolóre ei guzori giyói de zobanar mazé honíkiye thani tullé, tuli loiyé de no dekí aññí. Toi añára uçódde youth ókkolóre thani tuli nolodde yíanolla bóli hár ekzon koumor muúntu aiyóre hotá hoibólla nosá, ze ziyánot laikká yíanot hasí yían dóribolla nosá. Kiyá hoódde óile añárar koumot ekkán hásilot asé de, tuñí zodi koumor muúntu aiyóre hotá hoódde óile tuáñre mari féle, tuñí zodi bála uggúa dhaktor bonibólla soódde óile tuáñre cúzuk node, tuñí zodi uggúa bála uggúa injiniyar bonibólla soódde óile tuáñre honíkiye thani tuli nolo. Endila dekíyore. Toi añárar koumor bútore yó dhaktor boni fare de endila fuain ókkol asé, mastor boni fare de endila fuain ókkol asé, saádde óile mane ki pilot driver boni faribó de endila fuain ókkol asé. Zeén niki koumor muúntu aiyóre házar házar manúic ókkol muúntu loiyóre motivational speaker ókkol di faribó de endila fuain ókkol asé. Fuain ín koumor muúntu noká aiyér. Añárattún koum, fuain ín zodi koumor muúntu aiyóre kessú hotá nohoódde óile, uçódde nosól íba yó borbad zaibó de yíanolla bóli. Aññí óile muúntu aiyóre hotá hoói, añár deka deka ar duwá uggúa bái uçít fare. Báiyain ín zodi uçédde óile aññí yó support gorí faijjúm, aññí yó help gorí faijjúm. Yíanolla bóli hoóidde tuñí sual goijjó, añáttu bicí bála laiggé. Hás gorí añár video zará saibá, onoráre aññí kessú hotá hoibólla sair. Ó mor adoror Rohingya báiyain ókkol, tuáñra ze ziyánot laikká, ham yíanor mazé lagi zogói. Tuñí Rohingya bóli hoiyóre zodi góror mazé boi táikko de óile, tuáñr zindigir rasta yían tuáñttún fúra foribó de. Koumor youth hoódde ín uggúa koumor background bóli hoór. Zeén niki uggúa dañrar hóla sára uggúa manúic uzu óiyore tíyai no fare, eén niki youth sára uggúa koum mumíkka zai no fare bóli hoór. Tuáñra zodi nizoré nize komzur mone goríyore zodi góror mazé boi táikko de óile, honótte añárar koum nizor decór mazé fíri zai no faribó. Koumoré dehó, zeén niki Bangladecót Mizanur Rahman Azhari asé, añárar koumor bútore yó endila elómdar ókkol asé. Zeén niki Mizanur Rahman Azharire duniya yíanor mazé fottí ekzone siní. Toi añárar koumor bútottún zodi endila uggúa uçító, yó uggúa añárar koumor uggúa, Rohingya koumor uggúa alem bóli hoó fottí ekzone nosiníto. Añárar koumor endila uggúa alem asé né? Honíkiye sinédde? Asé, nosinédde uwá, sinno di no farir añára. Rohingya koum hísafe añára sinno di no farir, zemon niki añára héndilla gorí óre social media platform or mazé añára hé channel no kúli, ze channel ot niki añára alem ókkolore siní. Te añára sinno no didde asolote, añára no sinédde no, sinno no didde. Asé añára sinno no didde, kiyá añárattú sinno dibolla ki gorá foribó? Toi hétarare héndilla social media platform or mazé aníyore, añárattún ettór alem asé hoiyóre, social media platform or mazé aiyóre tarare yó dahá foribó, oinno decór country r manúic ókkolore. Toi yíanolla hoiyóre añár torfóttu request hár ekzonore, toi Ruhel Musa báiyore yó support goríba, Ruhel Musa bái héndilla hoiyóre channel asé, toi YouTube channel asé, Facebook page ó asé, toi hár ek báiye ibár channel ottún, ibár page ottún héndilla alem ókkolor video ókkol faiba, héndilla bála bála motivation ókkol video ókkol faiba, ze video duara niki onor behavior change gorí faribá. Toi hár ekzone video ókkol tulé kissú faida, kissú faida no. Toi acá gorí aññí yó faida faiyí e Ruhel Musa báiyor video ókkol saiyóre. Toi aññí behavior change gorí faijjí, one yó change gorí faró fán. E channel ibáre support goríyore, follow, subscribe goríyore one face táiba. Toi zemon niki bála bála video ókkol upload dile onor héçe hára hára foóñse fán. Buzí faijjí bóli acá gorír. Toi onottú ar kissú hoibar táile hoó na. Of course, aññí hoitó saidde, añárar koumor bútore yó dhoóñr dhaktor ókkol asé, bála bála mastor ókkol asé, ze mastor gínore aijjó duniyair maincé nosiní. Añára acá óiye de añárar koumor bútore yó duniyaiye siné de endila dhaktor ókkol uçók, mastor ókkol uçók, alem ókkol uçók, motivational speaker ókkol uçók. Ki añár dahá dahá añár uggúa koumor ar uggúa morotfua añár ei online platform ot aiyóre ham goré, zeén niki fottí uggúa koumottún dhoóñr dhoóñr YouTube channel ókkol asé, dhoóñr dhoóñr English class solar de endila channel ókkol asé, dhoóñr dhoóñr motivational speaker, entira channel ókkol asé. Añárar koumor bútore yó endila uçók. Aññí sai, zodi añárar koumor bútore yó endila uçódde óile fottí ekzone proud feel gorí óre hoi faribó, añárar koumottún uggúa endila morotfua asé, añárar koumottún endila uggúa alem asé, añárar koumottún endila uggúa mastor asé, ze mastorore duniyair maincé siné. Toi yían óiye de añár acá, buzí faijjó buli acá. Óile bade channel ókkol asé, bana hone ettór gó hoddúr uzon ola, hoddúr boc, héndilla héndilla bana tará híin loiyóre depend gorí video ókkol banat. Tarár kiyóre dahár, quality re dahár, añára héndilla Rohingyar bútore héndilla quality dahár de héndilla channel nái. Toi onora ze Ruyel Musa báiye hoibán ze zeddúr laikká, héddúr héddúr lagi zogói. Añára Rohingya ki gorí faijjum héen hoiyóre boi no táiba. Toi hás gorí añár torfóttu request, foila first hoiyí de hotágan, toi Ruyel Musa báiyor page otóba channel ore subscribe goríyóre fase táiba, toi notun notun video ókkol yá zendilla faiyó, héndilla next video ókkol faiba. Añí arekkán hotá hoibolla sair, tuáñre honíkiye thaniyóre tulí no loibó, tuñí zodi fori giyói dóile fottí ekzone sóbi maribó de háñcibólla. Tuñí zodi kamiyabir fotót áñçibólla soódde óile tuáñttún nizottún áñça foribó. Believe myself, tuáñre honíkiye thani no loibó, siríf tuáñr uore borosa gorí tuáñttún uçí zaa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.